nake ndizalapha equnge dilidla abazana sibonjela bayibala talaka ulifunele incwadi yezenzo isahluko chapter number 4 verses number 11 and 12. We're going to take 5 minutes explaining the izwi and then sithandaze sonke. Siyavumelana masikathandaze? Khona mjulukuleyo phayetha. Siyavumelana masikathandaze? Hallelujah. Incwadi yezenzo chapter 4 verse number 11. Yeah. Verse number 11 ithi lo Yesu ulowo zithi izivalo xa zithetha naye ilitye enalidelayo nina bakhi laba lelona litye lesiseko. Verse number 12 usindiso lufumaneka ngaye kuphela Usindiso lufumaneka ngaye kuphela. kuba akukho wumbi emhlabeni Kuba kukho wumbi emhlabeni ogama uThixo alinike uluntu onikwe igama esingasindiswa ngalo. esingasindiswa ngalo. Yes. Verse number 13 Hayi kulungile mfundisi. Father, thank you so much for your word. Siyabonga kakhulu ngalo. Selizokwenza umsebenzi namhlanje. Egameni elihle lenkosi Yesu. Phakanyiswe ezulwini, iphakanyiswe emhlabeni, iphakanyiswe naphansi komhlaba. Onke amadolo ezulwini ayagoba its mention. Onke amadolo emhlabeni ayagoba. Naphansi komhlaba onke ayagoba. Izwi zonke ziyavuma ukubana uKristu uyinkosi. Namhlanje Nkosi take preeminence. Lawula namhlanje Nkosi leza ubungani bakho egameni likaYesu. iBhayibhile xa ufunda kuchapter 3 kwakukhona indoda eyayihleli ngasetempileni all of his life. Ithi iBhayibhile yayihleli ngasetempileni ingakwazi ukuhamba oko yazalwa. Ithi iBhayibhile ngenye imini kufika uYohane ehamba noPetros besiya emthandazweni. Xa bengena le ndoda yengqiba icela amalizo. Hallelujah. Kan amen kakhulu. Amen. Ungajongi phansi uthi kanje isandla sakho. Ithi iBhayibhile le ndoda yayingqiba icela amalizo. Xa icela amalizo bafika uPeter ehamba noJohn. Uthi iBhayibhile uPetros baya bayijonga bathi kule ndoda sicela usijonge kakuhle ngoba yayibajonge i-expecte ukunikezwa imadlanyana abangayinika yona. Bathi uPetros behamba noJohn bathi isiliva negolide asinayo, but le nto sinayo yile sizokunika yona. Ithe isaqholekile le ndoda walikhupha igama uPetros wathi egameni likaYesu waseNazaretha sithi phakama uhambe. The Bible says Peter wasolula isandla sakhe wabamba isandla sale ndoda wayiphakamisa. Kwafika igama likaYesu. Kakufika igama likaYesu ithi iBhayibhile yaphakama le ndoda amelela amajabo ayo yaxhuma okungena etempileni yaphila yaba ngumntu ebantwini. Bathi nqa abantu babuzana ayinguyanga nalowa ebekade ehlele ngasetempeleni. Abanye bathi nguye, abanye bathi soze nguye, abanye bathi nguye, abanye bathi soze nguye. Yangqina le ndoda yathi ndim lowo ebehleli phayana. Nansi ndawo ndiyakuyo la madoda andithandazele egameni likaYesu. Impilo yami yatshintsha ngoba xa kufika igama likaYesu impilo zabantu ziyatshintsha. Nezinto abantu abazalwa nazo ziyakwazi ukutshintshwa nguYesu bazalwane. Izinto abantu abakwazi ukuzalwa bekuzo Jesus is able to change. Bayakwazi ukuyitshintsha uYesu ibali lomntu lingafani naye. iBhayibhile babanjwa uPetros noJohn. Ithi amen kakhulu. Amen. Babanjelwa
ukusebenzisa igama likaYesu. Hallelujah. Indoda iphilile iyabonakala. And then they were arrested, bangena ejele. Ekuseni babuzwa umbuzo. I want us to pray with this answer. Babuzwa umbuzo othi gama lini elinilisebenzileyo? Ngoba na iziphathamandla zobumnyama, they know the truth. Gama lini eli nilisebenzisileyo? Ingamandla eniwathatha phi nina la akwazi ukwenza izinto ezintshe. Uphendulile kuPetros kasithandaza. Na Yesu nambethelelayo uya lo wezinto ezintshe. Nazi indaba ezimanje uyesu uyaphila. Wavuka abantu abafileyo. Basuku lesithathu yaligingqilikinga phakathi la ndoda. Lasuka lamekaleni yaphuma igadiwe. Onogada beyigadile. Isibani sonogada siyigadela ngekhonto. Bawa phansi ngathi bafile. Bayibona ngamehlo but they were paralyzed. Abakwazi ukwenza nto. Ngoba xa uYesu afuna ukwenza into uyenza lokhu uSathane ujongile. Ayenze iphelele. Abe paralyzed. Abantu abagadisiweyo ubana nemgadi engaphumeleli. Abenza babe paralyzed bayibona kodwa bangakwazi kwenza nto. Bangakwazi ukuba imizamo yabo ipheleliswe yonke kodwa ingabi nampumelelo. Because uYesu able to do things that are bigger than anybody. Funa sithandaze ngalamazwi. Uthi uPetros la Yesu enambethelelayo. Uthi nina namcekisa njengabakhi namcekisa. Nacekisa ilitye. Wasuka uThixo walonyula. Wasuka uThixo walonyula. Phakama Yesu kule ndawo siyathanda. Wasuka uYesu walonyula. uThixo walonyula. Walibeka ngaphezu kwamagama onke. Waliphakamisa. Ithi iBhayibhile eliphakamisile nje ulinikeze amandla. Nindivile le? Nimamazi. Uthi uPetros kuverse 12. And alikho elinye igama elinikezwe abantu emhlabeni naphansi kwezulu abantu abanosinda ngalo. Ligama likaYesu kuphela abantu usindiso olubekwe kulo. Not any other name. Onke amanye amagama akhona ngalamandla kodwa uThixo unelinye le-approvileyo. Namhlanje sizothandaza ngalo elo gama. Uthi bayithetha kakuhle uPawulos kuncwadi yabaseFilipi chapter 2 verse number 6 uthi mayibe kuthi la ngqondo uKristu Yesu wayenayo. Awathi nakuba enguThixo sebumeni bukaThixo akathathela lonto njengexhobo. Suka wazithoba wazihluba wazombathisa intobeko. Intobeko yamsebufeni ukufa komnqamlezo. Yingakho uThixo umphakamisile wamnika igama elingaphezulu kwawo onke amagama ukuze ezulwini igama laYesu lithotyelwe, emhlabeni igama laYesu lithotyelwe, naphansi komhlaba kuthotyelwa lona lodwa. Sothandaza ngoku. Linamandla baphela. Yes, Jesus. Hey, linamandla. Mthatha nokubani akalithulidele kanani. Igama likaYesu ayonto yokhuza xa uqhubeka. Uthi Jesus. Ligama elibekiweyo linikiweyo ngamandla. Linikezwe amandla, linikezwe igunya. Linamandla. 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 Uba ubophekile liyakukhulula, likukhulula without anything. Awukhuphi imali, awuchithi igazi, awenzi kodwa liyakwazi ukukhulula. Liyakwazi ukotha, liyakwazi ukubopha izinto ezikhululekileyo. Liyakwazi ukubuyisa abantu bethwetyulwe. Liyakwazi ukwenza izinto izifo ekuthiwa zinyangeki ziphile. Linamandla igama likaYesu. Linamandla igama lakhe. Linamandla lithatha ifuture isiye ezibopweni. Ikhaba wegama liyijike lisempumelelweni ngoba ligama elinamandla. Aqulu uDavide wathi igama lenkosi siyigama aphephela khona uyasindiswa. Akekho umuntu aphephela kweli gama ashiyeke lamandla. Azikho igama kweli gama. Wala lakho abantu abakusweleyo
kweli gama. Abekho abantu abaqhatshazwayo kweli gama. Malibonke igama likaYesu. Uthi uDavide ngenye imini esiya kuGoliath. uGoliath xa evusa uDavide enyuka uphethe intombazana. Uphethe amatye akhe. Uthi uGoliath uza kumngentonga ndinjana. Thena uza kumngentonga. Ndinja. Oh, Jesus. Uthi uGoliath ndinjana weza kumngentonga. Oh, yes, Lord. Uthi uDavide ushiye isilabhasi. Andizi kwangantonga. Wena uza kum ngeqele. Yes, Jesus. Wena uza kum ngentshuntshe. Oh, yes, Lord. Mna ndize egameni. Yes, Lord. Ngayehova uThixo wobukhosi Oh, yes, waseMzantsi. Jesus. Xa uze ngegama noba ngesithomo omncinane awunamandla ngawunaturally uwisa into ezinkulu, big giants. Sibhala amehlo ethu sokuthandaza. Oh, yes, Lord. Sizobizana ke apha no operation emayenzeke esuka endaweni yobumnyama ngegama likaYesu. Ala wonke umntana okhoyo apha aphakamisa izandla zakho zidlula ikhanda lakhe. Oh, Jesus. Phamisa izandla zakho zidlula ikhanda lakhe. Zombini akha phamisa izandla zidlula nasekhotha. Phamisa izandla zombini ngegama likaYesu. Hayi kodwa bamlingo yikwanto. uJehova ukwendala lenu lingoyiki kwanto linamandla igama likaYesu. Oh, Jesus. Urabayaha sutame sizothandaza Hina egameni likaYesu. Thank you. Oh, Ungazithi Jesus. bani simntana izandla zakho ziphamise nje. Ungadinwa futhi siyathandaza. Oh. Ungadinwa futhi siyathandaza. Ungadinwa futhi siyathandaza. Thank you, Jesus. Alikho. Ningathuli abantu abamsithanda isiqabela sakho. Alikho. Simisa uThixo onguThixo onguyise wenkosi yethu onguYesu Kristu. Yes, Lord. Inkosi yethu uYesu Kristu umoya oyingcwele ngegama likaYesu. Yes, Jesus. Zonke ngicela wonke umuntu akhoze especially thina abazali bangcwele. Sikululile izandla kuthi abantwana bethu. Zonke izinto eziyimimoya ezisuka emakhaya ezisuka ebulalini ezingamagunya obumnyama siyazidikyarisha uba zingaphinde zingene in this school ngegama likaYesu. Sithethela wonke umoya Oh, yes, Lord. ozenza iboss o-operatayo Oh, yes, Jesus. apha kwesi sikolo nokuba ebeqinisa omnye nokuba lisitha nokuba ngomoya bathikolosh nokuba ngomoya bamaketwana siyabamisa ngegama likaYesu. Yonke imimoya yasemanzini all marine spirits ezihleliyo ezibelekweni zabantwana Yes, Lord. ezihleliyo ezinqeni Oh, zabafana yes, Jesus. egameni likaYesu Yes, now masihambe ngegama likaYesu. In the name of Jesus. Ushampalikas. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Yes, Lord. All classrooms zonke class In the name of Jesus. sizidedicata kuThixo wethu sizitwina egazini likaYesu. Yes, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesus. Egama likaYesu. In the name of Jesus. Yeah.
phezu kwabo bonke abantwana. Oh, yes, Lord. Egameni likaYesu Kristu Oh, waseNazaretha. yes, Jesus. Sithetha inkululeko yomphefumulo, Oh, yes, Jesus. inkululeko emoyeni, inkululeko engqondweni, inkululeko emzimbeni ngegama likaYesu. The name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The name of Jesus. In the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Nina abantu abamphambisela kwagqibela zezandla ningadingi egameni likaJesu wasena ngifuna ukuthetha nawe ngoku in the mighty name of Jesus Christ. Noba yintoni ezungela ubomi bakho Oh, yes, Lord. ebusuku emini yonke imimoya now uyayiyalela ukuthi mayihambe Yes, Jesus. egameni likaYesu Yes, Lord. mayihambe mayiphume kuwe ngoku in the name of Jesus Oh, yes, Christ. Jesus. Khulula amandla ngoku. Yerelease amandla phezu kwempilo yakho. That's all. In the name of Yerelease Jesus. amandla. Ayisa lamandla alkum obumnyama. Oh, Yeka yes, mntana Lord. yeka. Miyaka mntana. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Zonke inyoka Out. in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. The name of Jesus. Yes,